Cham kunthra ni pan gi manungda angakpa amasu oiriba chingmai sibu napnaba hotnabiramliba dendrite adhesive napnaba khotnaba fevicol na khoi ugumba napda sinai dendrite sidi khoi khumuk photpada khoi muji hangamai mong ni sida chegi makhumje asi tara matungda methokpa khara khara loigidriba methokpa loyu yadraba khara khara di yauriba thawoina khumuk photke gaina thibudadi phangdraba adumba pochai ni dendrite makhumje choijaina na tahanbiramne masadagi pedre pedre met khiba masadagi choijaina na tahanbirame sinau lakpiraga walking kabiraga khumuk sagaiba gum yawbudagi nappa khotpa mali mongje sidasu makhumje choijaina na tare maikhet maru ma daga sigi makhumni choijaina na tarina sigi makhumjina sida choijaina re aduga sigi makhumjina sida tariba sigi makhumjina sida choijaina re khara nakna choijaina sina